Tahapan proyek pekerjaan pembangunan gedung baru DPRD Banjarmasin nang dimulai pada bulan Agustus 2022 lalu hingga akhir bulan Oktober ini sudah berjalan di atas 25%. Untuk menghindari calap, maka bagian bawah atau dark dari gedung ini dibuat lebih tinggi hingga beberapa sentimeter. Ada sebanyak 30 orang pekerja yang beraktivitas mulai pukul 8 sampai 22 malam WITA agar proyek pembangunan gedung baru DPRD Banjarmasin ini bisa selesai tepat waktu. Pembangunan gedung baru DPRD Banjarmasin yang berada di samping kiri atau di bekas area parkir gedung Wakil Rakyat di kawasan Jalan Lambung Mangkurat Tengah, tahapan proyek pekerjaan pembangunannya nang dimulai pada bulan Agustus 2022 lalu hingga akhir bulan Oktober sudah berjalan di atas 25%. Untuk menghindari calap, maka bagian bawah atau dark dari gedung ini dibuat lebih tinggi hingga beberapa sentimeter. Demikian dipadahakan pimpinan pelaksana proyek Ridwan wayah ditakuni Prima TV tengah hari Selasa 25 Oktober 2022. Dari titik 0 80 cm, ada yang 50 cm, ada yang 80, yang ujung-ujung ke tangga sama lift itu 80 cm, yang 50 cm, nanti modelnya ngeram. Cara masuk itu ada ngeram, cuma 4, 50 cm ya. Jadi nanti gagah kelihatannya, istilahnya kalau laki itu kokoh gitu lah. Gitu. Kalau tinggi keseluruhan berapa meter, Pak? Dari arsitekturnya seperti itu. Ya, tinggal kalikan empat aja, kali empat, kali empat ya hampir 18 meter. Salah top. Belum lagi ujung atapnya. Menurut Ridwan, ada sebanyak 30 orang pekerja nang beraktivitas mulai pukul 8 hingga 22 WITA agar proyek pembangunan gedung baru DPRD Banjarmasin ini selesai tepat waktu. Namun pekerja pun diliburkan dua kali dalam seminggu, yaitu malam Jumat wan malam Minggu. Namun bubuhan pekerja selalu ditekankan untuk mematuhi SOP keselamatan pekerja dengan menggunakan APD mulai dari helm, rompi wan sarung tangan serta alat keselamatan lainnya. Sedangkan kendala yang dihadapi, ujar Ridwan, adalah cuaca nang sering berubah, yaitu hujan mengguyur hampir saban hari, sehingga kada hanya menghambat pengerjaan namun terkendalanya distribusi barang. Nah, mesti hujan. Cuaca lah. Terus pengadaan ini kan hampir material kan dari Jawa. Nah, kita nggak tahu memprediksi cuaca di laut gelombang itu tinggi rendahnya nggak tahu. Kayak kemarin kayak bondek ini agak terlambat hampir 1 minggu karena gelombang tinggi. Karena ada kejadian kapal karam di Kalimantan sini juga. Nah, itu karena agak nekat ya. Berpengaruh nggak, Pak, dengan target yang di anu? Ya nggak pengaruh, tapi ya tetap kita kalau seperti itu kita maksimalkan di lapangan. Kalau misalkan pagi apa, kalau siang hujan 1-2 jam, kita ganti malamnya, tuker. Ya kita maksimal ya seperti itu. Karena hari tetap 24 jam, nggak bisa tambah. Kalau dikurangi tambahi ya 24 jam tetap. Pak, pekerjaannya itu 24 jam, Pak? Ya, siap sih 24. Karyawannya ke shift kah, Pak? Sementara belum, tapi masih evaluasi mungkin minggu depan kalau memungkinkan. Pembangunan gedung baru DPRD Banjarmasin ini berkonsep rumah Banjar bubungan tinggi wan gajah menyusu dengan anggaran sekitar 40 miliar rupiah nang direncanakan selesai tahun 2023 mendatang. Bank Indonesia Kalimantan Selatan mengajak insan media memutik buah apel di Kota Batu Malang. Wan habar berbagai keripik dari hasil pertanian menjadi jajanan andalan Kota Batu Malang. Pemirsa, jangan ke mana-mana karena setelah pesan-pesan berikut ini kami akan hadir kembali tetap di Habar Prima.